Kardom kadokave aphanta. Pini ke konatsi dam ma pulote Rongker kedunlo jo. Non ke dambomlo, inglongsi dambomlo jo. Nelitum nake Rongker pulote inglongsi kechodam. Rongker ahut ke neli abang ke serpun sirhan abang ke bapon un-edet mati di, kai inglong dunde mati di, ke serpun sirhan abang ke aphisi baponlo jo. Ke laso adim ke arlengpik an jo, kesung aphanta cheturoklo, anta jokjedetlo, sun nangkokpo, rong pen rat pen chingri nangkok mati di, dunde puta jokjedetlo jo, dun nangkoklo. Rat akam pulote rat pensi chingri nangkokji pu chetong nangkokpo. Arlengpik along ke ne bai sun thekthe pinlo jo. Osomar atum abang ke katpon sese selo, ne abang ke kaphere thu anlo, latum aphan ke mongpon phitna pu jalo. Ne abang ke amatsi aphisi doronglo ne abang ke. Osomar atum ke ajakong ingtang chelang nonsi. Katri puta kathailo latum ke. Lapu ke arloklo. Osomar atum abang paprangdet hinang ke ano ne abang ke. Jo abangsi kuri dun ronglo. Dambom dambomlo. Lasi langmesen pulote kecheng pen jut an nanglang nangtha. Amo anglong isi ba nangpar-etlo, non anglong abang ke damthubomlo jo. Lapu abang ke ingrampik an jo, arlong ta dopik an. Adim ta ingsam dop ya, phere ta meme adim prekpik ya jo. Itum abang ke dambom dambomlo. Neli abang ke tovar nangjaponbomlo. Ne abang ke dunde pinang mati di. Amatsi chinine-detlo. Neli na tovar nangjapon alongsi ne abang ke dunbomlo. Neli inglong karlu abang ne ba video abang kuri dunbomlo he. Ke neli abang ke kong-er pen ajat pen arsem ta anpikpo, pini ke aduk dopik anlo. Ta helopik an lang, non laso anglong ta parthu nang lang tanglo jo. Na than na ta inglongsi karlu nangpo, arlong thute dopiklo, lahai arlong angsongsi netum ke non karlu nangpo. Bangtum kedam chat susuli, netum abang ke inglen thamlo. Ke neli ta akeng eso amatsi dam un-edetlo. Dak abang ke asapso akangthai an nangle hoihoilo, anta arlengpik lang. Labang ke chek abagan lo, non ne kedo abang ke. Ke lapu-an along ke pini ta dopiklo, dungkek hai ta. Ke la chek abagan parlaplo pulote sigun abagan ne pai pholipo. La sigun abagan an parlap ansi Rongker anglong an keleji. Punsir abang ke kechepasilo, finally anke punsir bai kejui lok anlo. Non abang ke ok kechopo pulo jo. A-ok hai nanghor lok, nangbak loklo jo. Itum arong ke rong susu amatsi adon aphai ta komheklo. Nelitum arong ke don 14 vet arong susu. Non abang ke chotang-et ajat-et pen hem chevanglo. An kecho, ok kecho abang nangpaklang kretlo. Non abang ke hem chevang thung denglo. Lapu-an non abang a-plan si purilo. Non hem chevang abang ke ser punsir apusi punsir aphan nang-ebalo. Ke arleng o mati di nangsun thekthe pu jalo. Inutvet tame kevang chetorok, kai inglong arlu dunde mati di. Amatsi ne abang ke nangpabedetlo. Ing pumalo ladak along ta inglitpik anlo. Osomar atum kevang dun chirot pon konglo jo, kasu kolahi hai lo. Hem chevanlo. Arlengpikpiklo, latum ta kedam thekthe pumalo. Ke akeng la chesolo pon sor sor lo latum ta. Kedam thekthe si. Neli abang ke sarpi buri asonsi kedam ta damthu unlo. Kedam ta chere julo, kesun un thekthe si. Ya, a-break chekhang nangkok mati di kesun ahut ke. Ekdom nangdoi rokrok det ason nangnaklo, kai inglong dunde atum puke siksakpik anlo. Karjap ta pathir thekthe pinlo, ekeng an ta klemlaplo jo. Ne abang ke krep papeng papanglo ne abang ke. Karlu dun thekthe, nangsun un thekthe pumalo. Anta jokjedet po ke jo, kai dingpi ke arlu dunver nangkokpo laso atovar ke. Dunde puta jokjelo, rat akam apot rat pen chingri nangkoklo mati di. Lasi dun thekthedet tame dun nangkokpo. Ke labang ke thoi nai le pu dokdok atovar lo jo. Dukpik an. Oka choling nang.